Moni, ndine Jack. Nde Saturday pa 26 July kunapangika, tikhoza kuti ngozi eti. Ndege imachoka ku Denver, Colorado, imapita ku Miami ku USA. Ndege yake Boeing 737 inanyamula anthu onse pamodzi 179. Nde itangonyamuka kumene, yamba kuyenda pasi paja kuti isanakwere mmwamba, itayamba kuti idzipanga speed, ndege ija inangomveka kuphulika chinthu eti. Nde ena anachita kuona theyala kuti lafwamphukapo, likukagwera uko. Ndege ija inali kuti idzikwera mmwamba, koma mwayi inali sanafike pa speed yeniyeni yoti ikwere mmwamba, chifukwa ikafika pa speed imeneyoyo singachite slow down, ikuyenera kukwera mmwamba. Koma ma pilot anayesetsa nkuyamba kuipanga slow down, koma pa nthawiyo moto unali utayamba kuyaka mu injini imodzi mbali yomwe kunali theyala lofwampukalo. Yakwanitsa kuyima, anthu nkupezeka kuti atani, athawa, apanga emergency exit. Mmene anthu akuonekera, ena amajambula mavidiyo anthu akuthawa. Nde ati amene anavulala ndi anthu 5 okha, koma kuvulala kwake kwa minor, sanavulale kwambiri. Palibe amene wafa, anthu onse apezeka kuti atani, apulumuka. Mwayi wake inali pansi pompo, ma emergency services anabwera nkuzathandiza kuzimisa moto kuti umaoneka kuti wayambanso kuonjeza kale, kuti ndege ikanakwera mmwamba mwina inalibe chance. Tsono anthuno ayamba kunena kuti tsono anthu amene akuthawa akutsetserekawo, zikutheka bwanji kunena kuti anthu ndege akuona kuti ikuyaka, emergency, koma anthu akutuluka atanyamula zikwama? Nthawi yokanyamula zikwama amakazilenga kutiko? Plus nkhani yonena kuti ngati ufuna kutenga chikwama, zikwama zimakhala kuti zasungidwa pamwamba, ndetu uime mkolido muja ya ndege uyambe kunyamula chikwama, ukubloka anthu ena. Nde awapanga criticize kwambiri kuti nthawi ya emergency anthu akuyenera kungothawa ndi moyo wawo, sizoti iya ndiyamune chikwama changa, adzipeza kuti akuchita slow down anthu ena. Nanga ndege ikanangoti iphulike, anthu ena akanapezeka kuti akutani, akuvulala kapena akufa, ifa choti wina wake amafuna kunyamula chikwama chake, mamoti aliyense angothawa akaime uko akaone kuti zitha bwanji. Imeneyo ndi yomwe ikupangika ku USA, koma ubwino wake palibe amene watayapo moyo wake. Zikomo kwambiri.